Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu, haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe nrao joto mma-mpha takhu mkhu, Assam wo tongnai, Mizoram wo tongnai, Tripura wo, jang jang yaksi yakgra wo tongnai rao no skangther wo ang sa ye khnari choungmo kautma khe bo se, taoh wo aini samo tongnai, bo khe chung joto Tripura wo ta iskal wo, Tripura Board of Secondary Education wo result baihkhouhmo ma wo chung joto si ou, chung joto nuh ou, aboro wo top 10 wo je maising ye tongnai rao ni bsing yo tini chini Bru broi bo aini yakgra wo achouh tongnai bung pho keha aboro maising ou. Are ong mi nrao joto nai ye tong di, ang bung bai kauma salai nai, porichoi salai nai, abo ma no nrao nai ye tong di, taoh wo ang skangther wo bung bai kauma salai nai. Tma nini mmung le majama ya? Aini mmung khe Nili Rungriang. Nili Rungriang ne? Akhe nung porimo school khe buktui zaga wo? Kanchanpur Colony Girls School wo. Kanchanpur Colony Girls School wo nung porimo khe ne class khe bsa ha? 12. Class 12 wo. Akhe nini mark maimo rao khe bsa ha maiphi tong jama wo, total mark wo? 450. 450. Khe abo khe 450 bini total mark khe grand total khe mai ou. Abo no chung naiha sing khe percentage hisab wo naiha sing khe 90% wo bung pho no pass mi se. Are ong mi bo khe, top 10 Tripura wo beni jati bsing yo tini chini jati pho bodei khe ye jati yo muhkhang mai ri ye jati yo khorang mai nma ba panda wo khe ye sakthaih ye porinai rao porimo bai khe ye taoh wo chung pho no uchih ha bodei khe ye chini position wo souhphai phi ha. Are ong mi chung joto se sakthaih khe chung joto se mai ou. Are ong mi taoh nung class 12 le, top 10 wo khe no nung paiphi ha. Khe class 12 le college se thanng nai tong ha. Nung college thanng naima le buktui zaga wo so nung le join ya naima khe le choungphi tong? Ang khe Agartala Women College wo pore ni choung. Agartala Women College wo pore ni choung ne? Khe Agartala Women College wo se jodi pore nai sing khe, sasu nini ching yo le aboro wo thanng ye pore naima rao le brekhe hawang ongphi tong, abo no sisa. Thanng ye pore naima problem tong na. Khe aboro wo skang wo ching yo aro Agartala Women College wo pore sao ye tongnai katma rao bai le keha kenoi bai le silaimo nuhlaimo rao de tong. Keha bai pho sinilaimo kroi kho na. Taoh wo bung Agartala Women College wo thanng ye join ya naima ba panda wo, keha bai pho join lai ye sinilaimo keha pho kroi ong ye tong ou. Are ong mi nrao je Agartala Women College wo snung ye tongnai rao, kla phongthou, broi phongthou, je nrao bo YouTube channel wo naisao ye nuhsao tong ha sing khe uaingsouh ye ano contact khe di. Boro wo aini contact number pho no ri ye tong nai. Nrao ni dei yo bo chini hanaoma Nili Rung pho no thanng ye pore naima ba panda wo. Nrao joto bahaing thanng ha ongmo dei, mthoi thanng ha ongmo dei, saoh ni hanao phaiyong no jai khe naima le spor ni daito hing khe, nung ang rungnai sinai ni daito se abo le. Nung ang si ye rung ye phruh khe achouh tong ya mani. Je nung simo dei, je nung rungmo dei, nini haino phaiyong no sa ye, burdi kaham sa ye, lama kaham phnuh ye, tosa ri ye, tuina naima le spor ni daito hing khe. Nung ang intellectual ong ye tongnai rao, nung ang pora suna ong ye tongnai rao ni daito se. Are ba panda wo nrao boro YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao no ang samchumo kautma khe bo se, bo aini yakgra wo achouh tongnai tai pho sa ye thanng ha, bung khe, bo Kanchanpur Girls School wo nching yo class 12 wo, 450 grand total mark mai ye 90% bung pho top 10 wo pass naima broi se. Are ba panda wo chung, sai rao no pho chung nuh ou, si ou, education is the reformation of the society hing ou. Pora suna snungmo lama le haba kamo le snungmo lama khaoh bai le haba kamo le tini ha bai jati no, tuisa ye jai khe naima se hing ye sa ou. Are ong mi, taoh le chung nai nai ha sing khe, ake chini mma-mpha le blung khomu toktor huh hao ye pore ya mani snungmo lama khaoh bai ya kar ye buktui blung toktor wo rtui ye thanngnaima souh se. Abo ni bsa rao chung taoh le, mkoih pa ye beno naija ye snungja ye beni jati bai khatungsung khe yagmo ni bsing yo, beng bai tophreh lophreh ye jemon ni kase yagmo ni bsing yo pho chung pho top 10 jora wo baihkhouhmai nai chini Bru pho tong ha. Bo khe proof keha se. Are ong mi, nung chini hanao phaiyong tini bangmo sing chung nuh ou. Class 10 rao pass ye, class 12 rao pass sa thanng ha sing khe, lekha pore khaoh bai bkha kroi khe ye company re thanngnaima rao, bsai bsala thanngnaima rao, samung tang ye thanngnaima rao gbangma nuh ou. Brao ba panda wo le nung tma brekhe ye samchu abo, hanao phaiyong no thaiha thaisu jora wo nung kchaih mchumo tong khe kchaih di. Joto no ang samchu ou, ang khe education se main life ni baoh le. Ang ni education no most important ri ye, life wo buskang lama wo hing thanngnaima ye kaham khe ye pore ye thanngnaima. Joto no ang samchu ou, taoh ang bo akhe minding no aini hayong, hanao, phaiyong brao no joto no samchu ou. Khe bo ni lai saohthaih ye pore khe, aini bo no bang khe mai nai hing ye ang ma choung ou, saohthaih ye. Boro wo sanma gbangma bung tong ou, are pho bung taoh khe poila ma, ongba ye bung nervous ong ye tong ou, bung samai ya. Are ongba ye ang boro wo ang sisa phrang mchumo le bo se. Tini chung nouhkhong chaya ong ruh, lekha le saohthaih ruh khe nai sei. Are ong mi, chung ksung kau tong pho chung khnasa ye phai ou. Mphang hamya pho mthai kaham thai mai ou. Mphang je sah ham ye tong pho mthai hamya thai mai ou. Chini mma-mpha kangal gorib ma chaya ma nung ya hing ye chung khaphang bai ye pora suna ong ya tong nai ya. Mma-mpha chaya chuh ya ong ruh chung lekha no saohthaih ruh, mma-mpha chaya chuh ya ong ruh chung lekha no saohthaih ruh khe chung bsa rao pho khe nai. Are ba panda wo tini chung saohthaih ye tong ha sing khe lama le tong ou. Chung choung ye tong ha sing khe lama le tong ou, chung joto si ou. Are ba panda wo, lekha sung ya mani khe khaphang bai ye tongnai rao no boro wo taoh wo, bo tuma bai kau kchai yagmo. Tini nrao saohthaih ya sing khe aini slái pho se nrao ma gbang lamai ou. Boro wo, top 10 wo, top 10 wo mai sing ye tongnai gbangma bini mma-mpha pho chanai soh le ongpai ya. Chaya ni bsa pho no tong ou. Aboro wo being bodei khe la tongmai khe, ang pho brekhe lamai ya. Mama wo nrao ni khaphang wo tong ha sing khe, nrao pho kamaimo lama tong ou. Are bo khaphang ta bailai di, snungmo lama no yak ta karlai di, chung le snungmo lama wo kom bo ye no, tini krung ye jati muhpeh lamai ya ong ou, chini jati le yarung kha ye lamai ya pho no ong ou. Je thing zaga wo pho thanng di, Assam wo pho chini jati se beng bai tola thaoh khe nai yag ou, Mizoram wo pho thanng sing khe beng bai tola thaoh khe nai yagmo le chini Bru jati sei. Ro wo Tripura wo pho rungnai sinai kroi bai ye se, chini jati no le beng bai mkoih phiao ye khe pho nai yag ya, tola khe ye nai yag ou. Are ong mi, beng bai kchu khe nai nai le tma jama khe nai sing khe, matro lama tong ha chouh sei, abo khe education sei. Are ba panda wo nrao joto snungmo lama kha bai yak ta kalai di hing ye sisa kchai phi mi sei. Khe boro wo samchumo ta keha khe, bo tuma khe Agartala wo Women College wo pore nai, are ong mi pura chini Bru manang wo top 10 wo maising tongnai le bung sa ong sei. Are ong mi tre pho no tongpai khna, are pho chung si ya. Are ba panda wo je, boro wo je jon nrao, bung no khakchang sing ri mchunai rao le, boro wo bini account number ri ye toing nai, ong sing khe ang aini contact number pho no ri ye toing nai, khe je nrao Google Pay di khe khe mchu mi sing khe, transfer khe mchu mi sing khe, ang no contact ye uaingsouh ye, ang bai salai ye, yakgu wo, khemaimo lama tong nai. Are ya sing khe, bini ta khe taoh wo Google Pay number kroi tong ba panda wo, bangba luh ya Google Pay pho no chung khe chounglai ye tong ou, bangba luh ya chung saohthaihlai ye tong ou, are ong mi nrao bangba luh ya, je jon bung no nangkhruh nai ta tong sing khe, aboro wo je contact, account number tongmo wo nrao rimai ou.